الرحمن الرحيم إياك نعبد يا صراط الذين أنعمت غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. أما بعد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita berhenti awal. Saya jangkakan 8.25 saya bergeraklah ya. Sebab rupanya saya ada forum. Saya ingat pagi tadi, rupa malam pukul 9, saya ingat 9 pagi, pukul 9 malam. Itu forum tasawuf penaraju akhlak Islamiah dalam menghadapi cabaran semasa dengan Datuk Mufti KL, Datuk Dr. Luqman sekali dah. Kita 8.25 saya berhenti dan saya itu terus bergerak. Bismillahirrahmanirrahim. Dan kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Dan kelima, wahdaniyah, yakni tiada yang menduai dalam zatnya dan sifatnya dan af'alnya. Dan wahdaniyat di dalam zat itu dua perkara. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin ya rabbal alamin. Dan kelima daripada sifat salbiyah, keenam daripada sifat 20, yaitu wahdaniyah, artinya esa, tunggal, tidak ada yang kedua. Itu adalah makna wahdaniyah. Baik. Wahdaniyah yakni artinya tiada yang menduai, makna tidak ada yang kedua dalam zatnya. Dalam zat Allah Ta'ala tidak ada zat yang lain. Pada diri Allah Ta'ala itu tidak terbina daripada zat-zat yang tertentu. Itu dikatakan wahdaniyat pada zat. Dan sifatnya sifat Allah Ta'ala, artinya asa sifat itu adalah sifat kudrahnya asa, cuma satu. Sifat iradatnya cuma satu. Sifat ilmunya cuma satu, tidak ada dua. Itu dikatakan wahdaniyat pada sifat. Dan tidak ada sifat lain yang sama dengan sifat Allah. Itu dikatakan wahdaniyat pada sifat. Dan af'alnya dan perbuatan-perbuatannya. Asa perbuatan artinya tidak ada perbuatan yang lain yang sama dengan perbuatan Allah. Itu dikatakan wahdaniyat pada af'al. Kemudian kata musannif, dan wahdaniyah di dalam zatnya, yakni zat Allah Ta'ala itu dua perkara. Artinya di dalam zat
ada dua perkara perbahasan wahdaniyat. Di dalam sifat lagi dua, di dalam af'al lagi dua, maknanya 6. Maknanya adalah bila kita mentauhidkan Allah, kita akan menafikan 6 perkara dalam sifat wahdaniyat yang tidak layak bagi Allah. Sebahagian ulama mengatakan bukan 6 tetapi 5 perkara sahaja, iaitu wahdaniyat pada zat menafikan kam muttasil dan kam munfasil pada zat. Kemudian wahdaniyat pada sifat artinya menafikan kam muttasil dan kam munfasil pada sifat. Kemudian wahdaniyat pada af'al menafikan kam munfasil pada af'al. Itu 5. Dan yang ke-6, kam muttasil, ulama kita mensabitkan. Artinya mensabitkan kam muttasil pada af'al. Namun sebagian ulama menafikan kam muttasil pada af'al kerana perbahasan yang berbeza. Baik, jadi penafian itu sebagian ulama menafikan 5 sahaja, sebagian ulama menafikan 6 perkara di dalam wahdaniyat, yaitu ketunggalan Allah Ta'ala. Maka ulama sufi mereka menambah, yaitu esa pada asma'nya, membahaskan berkenaan dengan zat, sifat, asma', af'al. Baik. Kemudian kata musannif, pertama menafikan, menafikan 2 perkara yang tidak selayaknya pada wahdaniyatuz zat, yaitu keesaan zat. 2 perkara ini mesti dinafikan. Pertama sekali, menafikan barang suatu yang muttasil. Muttasil artinya berhubung, bersambung. Jadi istilahnya adalah menafikan kam muttasil. Kam muttasil artinya menafikan kuantiti. Kuantiti yang berhubungan dengan zat. Kuantiti ini bilangan. Seperti kita katakan, diri kita ini kalau dibilang adanya air, adanya darah, adanya kulit, adanya daging, adanya lemak, adanya tulang, adanya rambut, maka itu dikatakan kam muttasil pada kita. Tetapi Allah Ta'ala, dia tidak terbina daripada kulit, daripada daging, daripada lemak, daripada air, daripada darah, tak ada. Maka artinya kita menafikan kam muttasil pada zat bagi Allah dan mensabitkan kam muttasil pada zat bagi makhluk. Karena makhluk ini dia ada kam muttasil dia. Allah tidak ada kam muttasil bagi Allah Ta'ala. Karena Allah bukannya kuantiti yang tertentu di dalam tubuhnya, tak ada. Yang ada itu adalah makhluk semata-mata yang ada kam muttasil pada zat. Artinya untuk mencapai sebenar-benar wahdaniyat pada zat, yang pertama sekali hendaklah menafikan apa jua bentuk yang terkait dengan bilangan yang tertentu kepada satu zat. Bila kita mengira tadi, kulit, daging, tulang, lemak, air, darah, urat, apa lagi, itu dipanggil kam muttasil, yang ada pada makhluk tapi mustahil ada pada Allah. Jadi maknanya itu mentauhidkan zat Allah Ta'ala, mengesahkan zat nama dia. Baik, nama dia apa? Menafikan kam muttasil, menafikan kuantiti yang berhubungan dengan zat. Tidak ada pada Allah, tapi ada pada makhluk Allah, kita. Baik, contoh seperti
bersusun di dalam zatnya, yaitu bersusun di dalam zat Allah Ta'ala itu sebagaimana tersusunnya kuantiti yang tertentu pada zat makhluknya, maka itu kita nafikan. Baik, ulama sufi dia cuma menghadkan kepada 4 anasir sahaja, yaitu tanah, air, angin, api. Itu sahaja. Itu dipanggil kam muttasil pada zat makhluk. Allah tidak terbina daripada tanah, daripada air, daripada angin, daripada api. Unsur yang 4 itu ada pada makhluk, dan itu cuma ada pada makhluk sahaja, bukan pada Allah Ta'ala. Baik, itu pertama kita nafikan bila kita mengatakan wahdaniyat pada zat. Yang kedua, menafikan barang suatu yang munfasil, artinya menafikan sesuatu yang bercerai. Munfasil makna bercerai, istilahnya menafikan kam munfasil. Kam munfasil artinya kuantiti juga, tetapi tidak berhubungan dengan zat. Sebagaimana kita katakan, yaitu saya satu, dia satu, dia satu, maka banyak. Artinya makhluk yang banyak ini dia terpisah-pisah. Maknanya yang A pun orang juga, B pun orang juga, C pun orang juga. Allah Ta'ala itu adakah zatnya satu, ada pula zat lain yang sama dengan zat Allah, yang jenis Tuhan juga? Tidak. Itu menafikan kam munfasil, artinya menafikan adanya zat yang lain yang sama dengan zat Allah. Ataupun bahasa lain kita kata menafikan kewujudan zat yang lain yang sama dengan zat Allah. Itu kita nafikan, tidak ada. Yang ada cuma zat Allah Ta'ala semata-mata yang mukhalafah lil hawadis, yang bersifat qidam lagi baqa. Maknanya itulah dikatakan zat Allah Ta'ala. Baik, itu mentauhidkan zat nama dia. Menafikan barang suatu yang munfasil, yakni menafikan barang yang menduai dalam zatnya, menafikan adanya zat yang kedua selain daripada Allah. Dan zat yang kedua itu pula sama hakikat zatnya atau kunhu zatnya atau huwiyatu zatnya dengan kunhu zat Allah, dengan hakikat zat Allah, maka itu kita nafikan. Maka seandainya kita menafikan zat yang kedua, maka ternafi zat yang ketiga, yang keempat, yang kelima dan seterusnya. Atau kata makna lain, tidak ada dua zat ataupun zat yang lain yang sama dengan zat Allah. Ibarat daripada menafikan dua Allah Ta'ala itu dikatakan menafikan kam munfasil pada zat. Baik, apa makna? Yakni menafikan barang yang menduai dalam zatnya zat Allah Ta'ala. Maka ulama sufi mereka mengatakan bahawasanya segala kejadian ini selain daripada Allah hakikatnya al-adamu. Al-adam artinya hakikatnya tidak ada, kerana punca adanya diadakan oleh Allah. Tujuan adanya menzahirkan akan kekuasaan Tuhan, menzahirkan kewujudan dia. Maka ulama sufi mengatakan yang sebenar-benar wujud mutlak yang tidak dikeranakan apa-apa, tidak ada permulaan wujud dan tidak ada pengakhiran wujud, itulah Allah. Maka berpegangnya manusia bukan kepada zat yang binasa, bukan kepada zat yang ada permulaan, bukan kepada zat yang ada serupa dengan zat yang lain. Yang serupa dengan zat yang lain namanya manusia. Berpegang dengan manusia atau berpegang dengan pencipta manusia, maka berpegang dengan pencipta manusia yang dikatakan itulah wujud mutlak.
yakni wujud Allah. Maka lahir daripada itu mereka yang mengatakan wahdatul wujud, wahdatul syuhud dan sebagainya. Itu istilah, ya. Memandang yang wujud itu cuma satu, ya. Baik. Tetapi di sini kita mentauhidkan artinya zat, tidak ada zat lain yang serupa dengan zat Allah. Tidak ada zat yang kedua, yang ada cuma zat yang satu, yakni zat Allah Ta'ala. Dan zat Allah itu bukan terbina daripada unsur-unsur yang tertentu. Itu dikatakan esa pada zat. Maka ini pegang baik-baik, ya. Bila kita membicarakan tentang wahdaniyat, artinya kita membicarakan tentang ketunggalan zat. Ketunggalan zat artinya dirinya bukan daripada unsur-unsur yang tertentu, dan tidak ada zat yang kedua yang sama dengan zat Allah Ta'ala. Tidak ada. Baik, itu yang pertama. Kemudian, dan wahdaniyah pada di dalam sifat itu dua perkara pula, iaitu kita mengisbatkan akan wahdaniyat sifat, artinya ketunggalan sifat. Baik, apa dia? Dan wahdaniyat dalam sifat itu dua perkara pula. Pertama, menafikan bersusun dalam sifat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya di dalam diri Allah, dalam zat Allah Ta'ala itu adanya sifat. Adanya sifat. Dan sifat yang ada pada Allah itu tidak terkira banyaknya, yaitu kullu kamalin yaliqu bihi subhanahu wa kamalatuhu la tatanaha. Setiap sifat kesempurnaan itu milik Allah, dan sifat kesempurnaan itu tidak ada jumlahnya kerana terlampau banyak. Tapi dalam kitab mengatakan kita kena kata satu je sifat Tuhan. Bukan itu pemahaman dia. Pemahamannya adalah Allah itu memiliki cuma satu sifat daripada jenis yang sama. Tak ada dua. Artinya Allah cuma memiliki sifat kudrat, satu sifat kudrat, bukan dua sifat kudrat. Allah itu memiliki sifat iradat yang satu sahaja, tidak ada dua, tiga, empat, lima iradat, tidak ada. Tetapi pelbagai jenis sifat itu ada pada Allah, dan sifat itu adalah sifat kamalat, sifat kesempurnaan. Maka sifat lawan daripada sifat kesempurnaan namanya sifat naqais. Dan sifat naqais ini ada pada makhluk tapi tidak ada pada Allah Ta'ala. Maknanya segala kekurangan itu ada pada makhluk, segala kesempurnaan itu ada pada Allah. Baik. Dan manusia kadang-kadang menggunakan nama yang sama dengan sifat Allah, seperti kudrat. Manusia ada kudrah, Allah ada kudrah. Manusia ada ilmu, Allah ada ilmu. Manusia ada hayat, Allah ada hayat. Nama yang sama tetapi hakikat yang berbeza. Nama yang sama, hakikat berbeza. Tuan-tuan, berapa ramai orang bernama Yusri? Saya seorang juga? Ramailah. Adakah saya juga tu yang nama Yusri? Bukan. Namanya banyak orang pakai, tetapi hakikatnya kalau Yusri yang mengajar di masjid negeri itu saya lah. Kalau yang menyanyi itu orang lain pula. Nah, jadi maknanya kudrah itu ada pada makhluk, kemudian ada pada Allah. Kudrat yang ada pada Allah itu dipanggil sebagai berta'alluq dia dengan ta'alluq taksir, memberi bekas pada mengadakan dan mentiadakan. Kudrah yang ada pada makhluk tidak boleh memberi sebarang bekas mengadakan dan mentiadakan. Tak boleh. Contoh, manusia tidak boleh sama sekali mengadakan manusia yang lain. Tak boleh. Quran kata apa? Afara'aytum ma tumnun a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Bila kita dia kata kamu bernikah, kemudian berlakunya persenyawaan,
adakah kami yang menjadikan atau engkau yang menjadikan? Pastinya kami, bukannya engkau. Tetapi kudrah yang ada pada engkau itu dikatakan sebagai kudrah juz'iyah. Cuma sebahagian daripada kudrat milik Allah Subhanahu wa taala. Bukan sifat kudrat yang ada pada Allah kita pinjam, tidak. Tetapi Allah menjadikan satu keupayaan kepada manusia, yang keupayaan itu adalah keupayaan Allah. Dan keupayaan itu sebenarnya untuk kita mengenal akan kudrah Allah Ta'ala. Maka begitu dikatakan bahawasanya itu namanya sama, hakikat yang berbeza. Kehendak manusia, iradah nama dia. Adakah kehendaknya semua terlaksana? Tak. Yang terlaksana kehendak cuma Allah. Itu dia kata iradat. Ilmu mengetahui, adakah semua benda dia tahu? Belum tentu lagi. Ada orang pandai cakap orang putih, dah, tapi Arab belum tentu. Ada orang pandai cakap Arab, orang putih lingkup. Dah. Maknanya dalam pada dia tahu, ada benda dia tak tahu. Kadang-kadang yang paling mudah, panjang telinga dia pun dia tak tahu berapa meter, berapa sentimeter dia tak tahu. Berapa helai rambut dia ada di kepala dia pun tak tahu. Berapa banyak bulu mata yang dia ada dia pun tak tahu juga. Yang dia tahu dia ada bulu mata. Berapa helai dia tak tahu. Maknanya dalam pada dia tahu secara kulli, secara pukal. Tapi secara juz'i, satu persatu dia tidak tahu. Dan ilmu yang dia ada itu sebenarnya untuk dia tahu bahawa dirinya itu lemah walaupun ada ilmu, dan mengetahui Allah itu bersifat ilmu, dan pengetahuan Allah Ta'ala itu dengan ta'aluk inkisyaf, tidak ada satu pun terlepas daripada ilmu Allah. Baik, maka kita mengesahkan sifat itu artinya menafikan kam muttasil pada sifat Allah. Artinya tidak ada sifat yang sama di dalam zat Allah dua atau lebih. Yang ada cuma satu, kudrah satu. Tidak ada dua kudrat di dalam zat Allah, pada zat Allah Ta'ala. Tidak ada 3 kudrah, 4 kudrah, 5 kudrah dan sebagainya. Tidak ada 5 ilmu, 8 ilmu, tidak ada. Yang ada ilmunya esa, iradatnya esa, kudrahnya esa, hayatnya esa dan sebagainya. Itu maknanya wahdaniyat pada sifat. Yang pertama menafikan kamuttasil, artinya menafikan sifat yang sama lebih daripada satu. Yang ada cuma satu sahaja, tetapi banyak pelbagai makna dia. Baik, itu yang pertama. Dan kedua, menafikan barang yang menduai di dalam sifat Allah Ta'ala dipanggil menafikan kam munfasil pada sifat. Artinya tidak ada sifat lain yang sama dengan sifat Allah. Ya, tidak ada sifat lain yang sama dengan sifat Allah. Tidak ada siapa yang boleh menjadikan, tidak ada siapa yang boleh mematikan, tidak ada sesiapa pun yang berkehendak dan kehendaknya semua terlaksana, tak ada. Tidak ada orang yang mengetahui sebagaimana mengetahuinya Allah, tak ada. Tidak ada orang yang hidup tanpa nyawa, tak ada. Tidak ada orang yang mana dia berkata-kata tanpa lidahnya, tak ada. Yang berkata-kata tanpa alat, tanpa lidah, tanpa suara, tanpa bahasa, tanpa pelbagai perkara yang kita sebut dengan sifat kalam, itu cuma Allah. Jadi yang bersifat dengan kalam, yang berkata tanpa suara, tanpa bahasa, tanpa dahulu dan kemudian, itu cuma Allah. Tidak ada zat yang lain. Menafikan berbilang-bilang sifat pada kam munfasil, menafikan turut berbilang-bilang zat. Baik, dua sekali serentak. Kemudian, dan wahdaniyah dalam af'al. Wahdaniyah dalam af'al itu menafikan suatu, yaitu 2 perkara. Menafikan suatu daripada 2 perkara, bukan satu, iaitu 2 perkara. Suatu daripada 2 perkara. Pertama, menafikan menduai akan af'al.
yakni perbuatan-perbuatan Allah dalam menjadikan atau meniadakan, itu dipanggil kam munfasil pada af'al. Baik, ini yang pertama. Artinya tidak ada yang lain daripada Allah yang boleh menciptakan sebagaimana Allah, dan tidak ada yang lain yang boleh mematikan cuma Allah. Itu dipanggil kam munfasil pada af'al. Kita menafikan perbuatan lain, Tuhan lain yang sama dengan perbuatan Allah Ta'ala, itu kita nafikan dalam mengadakan makhluk atau meniadakan makhluk, kita nafikan. Baik, yang kedua, yang ini hati-hati, yang ini banyak terjadi kepada manusia. Ini kata-kata wahdaniyat ni, tauhid tak ada sebenarnya. Dan kedua, menafikan barang suatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Ini dikatakan menafikan kam muttasil pada af'al. Sebahagian mensabitkan dengan makna yang lain. Artinya perbuatan yang banyak ini berpunca daripada sumber yang satu, yakni Allah. Kalau begitu disabitkan muttasil yang seperti ini, yaitu perbuatan banyak, menghidupkan, mematikan, bagi rezeki, apa lagi. Itu kesemuanya itu pelbagai perbuatan tetapi datang daripada sumber yang satu, dipanggil kam muttasil pada af'al. Maka ulama kita mensabitkan. Tetapi kalau kam muttasil dengan makna ini yang kita akan baca ni, itu ulama kita nafikan. Apa dia? Dia kata, dan kedua, menafikan barang suatu yang lain daripada Allah Ta'ala dengan memberi bekas. Memberi bekas apa dia? Mengadakan, mentiadakan, menyehatkan, menyakitkan, menjadikan orang sakit. Apa dia? Covid, kan? Bagi sehat, vaksin, contoh. Baik, itu yang paling mudah, kan? Dah. Bila kita vaksin, kita rasa itulah penyembuh kita. Itu syirik. Dari sudut mana dia? Dari sudut af'al. Kalau kita katakan jangan ambil vaksin, vaksin tu nanti memudaratkan kita, itu juga syirik dari sudut af'al. Ambil vaksin nanti menyelamatkan kita, itu juga syirik pada sudut af'al. Ini kita kata wahdaniyat pada af'al ni. Kena perhati baik-baik. Apa dia kata? Tapi kita katakan kita usaha dan ikhtiar itu. Bagaimana usaha ikhtiar dia? Iaitu kalau berpenyakit, maka jauhkan diri daripada dia. Pegangan hati kita kata apa? Sakit ini kalau aku lari sekalipun, kalau Allah dah takdirkan pasti kena. Kalau aku dekat dengan dia sekalipun, kalau tidak Allah izinkan, tidak akan kena. Itu kita berpegang, kita bertauhid nama dia. Kita ambil vaksin sebab apa dia? Usaha ikhtiar kita, kita kata menyembuhkan itu Allah. Kita lari daripada Covid sebab apa? Kita kata usaha kita, tetapi hakikat yang memberi sakit bukannya dia, tapi Allah. Ini kita katakan wahdaniyat pada af'al. Baik. Kedua, menafikan barang suatu yang lain daripada Allah Ta'ala. Maknanya sesuatu yang lain, tak kisahlah apa sahaja, lain daripada Allah, tetapi memiliki af'al, memiliki perbuatan dengan memberi bekas seperti api, ya, itu lain daripada Allah, tetapi dia boleh menyebabkan orang melecur. Ya, baik. Itu dikata memberi bekas, melecur dia bila sentuh dengan api. Baik. Pegangan kita macam mana? Kita kata pada adat memang akan melecur kalau sentuh api. Bukti dia, ramai orang yang sentuh api, habis tangan dia melecur. Pegangan hati kita bagaimana? Melecurnya itu dengan izin daripada Allah. Kalau Allah nak jadikan melecur, tak perlu dengan api.
Kalaulah seandainya memang api itu 100% yang melecurkan seseorang, kenapa Nabi Ibrahim dicampak ke api tidak melecur? Karena Allah tidak izinkan dia melecur, maka dia tidak akan melecur. Pisau itu pada adatnya disembelih ke leher, mati, berdarah, luka. Kita kata itu pada adat. Itu pada adat sahaja. Walaupun kita yakin ambil pisau kita loleh tangan kita ni, kita pasti luka. Pada adatnya pasti. Tapi dia harus pada akal. Kerana pisau itu tidak akan melukakan kerana Allah tidak ingin dia luka. Contoh mana? Nabi Ismail alaihi salam, kenapa tak luka? Jadi sudah akidahnya macam mana? Pegangan kita adalah melukakan, mencederakan, mengelakkan apa sahaja itu daripada Allah, bukan daripada selain Allah. Habis itu kenapa kita lagi kalau tak yakin yang begitu? Karena kita disuruh berusaha sesuatu. Dan usaha kita itu tidak akan mengubah takdir kita. Bagaimana kata Sayyidina Umar? Ketika orang ada penyakit taun, dia kata Sayyidina Umar, kita masuk tak boleh kerana ada orang taun. Dia kata, tidakkah kita lagi di takdir Tuhan? Ya, kita keluar di takdir ini, masuk ke takdir yang lain, tetap di bawah afan Allah Ta'ala juga. Baik. Maka berkaitan dengan adatnya seperti api tadi, makan pasti kenyang, itu pada adat. Atau dengan kuatnya seperti api, dia boleh melecurkan. InsyaAllah, mana insyaAllah? Dengan izin Allah Ta'ala, dengan kehendak Allah. Lagi akan datang bicaranya dan masalah iftiqar alam kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sampai bab dia kita akan bincangkan. Dan kata setengah ulama, arti wahdaniyat dan afan itu Allah khaliqa lil alami illallahu. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'la wa alam. Kita berhenti di sini tuan-tuan. Jadi saya rasa saya letak dalam grup info kuliah. Kalau nak mengikuti malam ni ada dalam FB, ya. FB iaitu bincang berkenaan dengan tasawuf. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'la wa alam. Al-Fatihah.